شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Nasihat Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Karena di bulan inilah Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia untuk mengarungi kehidupan dunia. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 185. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan di dalamnya diturunkan Al-Qur'anul Karim sebagai petunjuk bagi manusia, dan penjelasan petunjuk itu serta sebagai pembeda antara hak dan batil. Ditambah lagi disebutkan di dalam hadis bahwa orang yang berpuasa yang paling besar pahalanya adalah orang yang banyak berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Mu'adz ibn Jabal radhiyallahu anhu menceritakan, innar rajula sa'alahu faqala, seorang lelaki mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bertanya, ayyul jihadi a'zamu ajran, siapakah orang yang berjihad yang paling besar pahalanya? Qala, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, aktsaruhum lillahi tabaraka wa ta'ala dzikran. Merekalah yang paling banyak zikirnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, kemudian lelaki tersebut bertanya kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyus shaimina a'zamu ajran, siapakah orang yang berpuasa yang paling besar pahalanya? Qala, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, aktsaruhum lillahi tabaraka wa ta'ala dzikran. Merekalah orang yang paling banyak zikirnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Para ulama menjelaskan zikir yang paling afdal, zikir yang paling utama adalah membaca Al-Quranul Karim. Oleh karena itu, di bulan suci Ramadan, kita dianjurkan untuk memperbanyak berinteraksi dengan Al-Quranul Karim, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, dan orang-orang soleh terdahulu. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Ibnu Abbas, kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarrisuhul Quran. Jibril alaihi salam bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap malam bulan Ramadan untuk mempelajari Al-Quran bersamanya. Oleh karena itu, kisah-kisah salafus saleh berinteraksi dengan Al-Quran di bulan Ramadan sangat menakjubkan. Di antara riwayat mereka adalah, yang pertama, mereka fokus membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Diriwayatkan dari Ibnu Abdil Hakam, kana Malikun idza dakhala Ramadana yafirru min qira'atil hadith wa mujalasati ahlil ilmi wa aqbala ala tilawatil Qur'ani minal mushaf. Imam Malik bin Anas ketika memasuki bulan Ramadan, beliau meninggalkan membaca hadis, dan juga beliau meninggalkan duduk-duduk bersama ahlul ilm untuk fokus membaca Al-Quranul Karim
melihat mushaf di bulan Ramadan. Dan juga diriwayatkan dari Abdul Razzaq, kana Sufyan ats-Tsauri idza dakhala Ramadana taraka jami'al ibadah wa aqbala ala tilawatil Quran. Sufyan ats-Tsauri ketika memasuki bulan Ramadan, beliau meninggalkan ibadah. Ibadah yang ditinggalkan adalah ibadah sunnah, untuk fokus membaca Al-Quranul Karim. Pada riwayat selanjutnya, yaitu yang kedua, mereka semangat mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan. Diriwayatkan dari Ibrahim An-Nakhai, ia berkata, "Kanal aswadu yakhtimul Qur'ana fi Ramadan fi lailataini." Al-Aswad mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan setiap 2 kali semalam. Disebutkan dalam biografi Qatadah adalah seorang tabi'in. Qatadah mengkhatamkan Al-Quranul Karim 1 kali dalam 7 hari. Kemudian ketika memasuki bulan Ramadan, beliau mengkhatamkan Al-Quranul Karim 1 kali dalam 3 hari. Kemudian ketika memasuki 10 malam terakhir di bulan Ramadan, beliau mengkhatamkan Al-Quran dalam 1 malam. Berarti dalam 1 hari 1 kali. Mengkhatamkan Al-Quran setiap hari pada bulan Ramadan memang tidak asing lagi di kalangan orang-orang soleh terdahulu. Imam Mujahid, kemudian Ali Al-Azdi, dan Al-Hafidh Ibnu Asakir merupakan di antara contohnya. Termasuk Al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, sebagaimana disebutkan dari Musabbih bin Sa'id. Ia berkata, "Kana Muhammad bin Ismail yakhtimu fi Ramadana fin nahar kulla yawmin khatmah wa yaqumu ba'da at-tarawih kulla 3 layalin bi khatmah." Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari, karena nama beliau adalah Muhammad ibn Ismail, mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan pada siang hari setiap hari dengan 1 kali khatam. Dan beliau sholat malam setelah tarawih dan mengkhatamkan Al-Quran dengan membaca dalam sholat setiap 3 malam sekali. Bahkan kisah yang sangat menakjubkan datang dari seorang ulama yang sudah kita kenal, yaitu Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Beliau rahimahullahu ta'ala mengkhatamkan Al-Quranul Karim 60 kali di bulan Ramadan. Hal ini sebagaimana dituturkan oleh salah seorang murid dekat beliau, yaitu Rabi' bin Sulaiman. Ia berkata, "Kana Asy-Syafi'iyyu yakhtimul Qur'ana fi Ramadan 60 khatmah." Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan sebanyak 60 kali. Ya. Anggaplah bulan Ramadan 30 hari. Ya. Maka itu artinya Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala mengkhatamkan Al-Quran 2 kali setiap harinya. Allahu Akbar. Ya. Semoga kita dianugerahkan nikmat seperti ini pula oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Merasa nyaman, tenang, nikmat, bahagia, betah berlama-lama bersama Al-Quranul Karim. Dan semoga di bulan Ramadan ini kita dapat memaksimalkan, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bertaqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengamalkan membaca Al-Quran, memperbanyak bacaan Al-Quran kita, meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, dan orang-orang soleh terdahulu. Demikian, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Nasihat Ramadan.